Karena awak dulu, dek saking mungkin pandangannyo mungkin awak mancaliak agak jijik lah gitu ah. Pernah dulu, pernah dulu. Jijik kah? Urang. Iyo, awak lewat dulu waktu kenek-kenek awak dulu dah. Kenek-kenek awak dulu. Diludahi awak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Pilau Talawi, berbincang-bincang ala radio bersama saya, Maxtra Feel Good, dan rekan saya, Fahmi First. Oke. Yo. Oke, Pilau Talawi kembali lagi di berbincang-bincang ala radio bersama saya, Maxtra, dan rekan saya, Fahmi First. Kali ini kita akan kedatangan seorang tamu yang telah men-DM di Instagram karena ingin bercerita atau berbagi pengalaman kehidupannya. Jadi kemarin dia udah DM di Instagram. Jadi buat kalian yang pengen bercerita juga, silakan kirim nomor telepon atau bercerita langsung atau pokoknya komunikasi dengan admin kami dah. Ya, bisa lewat telepon juga, bisa lewat telepon atau email. Email atau lewat DM Instagram. Jadi kita hadirkan nih bintang tamunya atau narasumber atau Ini kursinya lagi kosong ini kan. Iya, mari kita invite. Oke. Baca doa dulu. Satu, dua, tiga. Weh. Emang mantap loh. Emang hebat, kan? Emang hebat editor. Ngeri. Ngeri lah. Ngeri ya, ngeri. Ngeri. Nyeri. Nyeri. Oh, nyeri itu sebenarnya. Oke, inilah orang yang DM di Instagram Pilau. Di Instagram Pilau. Katanya pengen berbagi cerita tentang kehidupannya. Yogi Andika Putra. Andika Putra. Andika Tullah. Yogi Andika Tullah. Aduh, ini salah satunya saya berniat untuk DM karena kontennya begitu menarik. Terima kasih. Jadi buat kalian yang pengen seperti Yogi, gabung-gabung di sini bercerita, oke. DM aja Instagram Pilau Talawi. Untuk sharing-sharing, kan? Sharing-sharing, jaring, apa? Untuk sharing-sharing. Iya. Itulah. Untuk sharing. Iya. Apaan sih? Jadi, oke, baik. Kita mulai dari Dari nol. Lambang tiga warna. Mungkin dari perkenalan dulu. Kalau nama tadi kan Bang Yogi Andika Putra. Pekerjaan. Mungkin di Talawi dak ada yang kenal sama Bang Yogi. Banyak. Ada, banyak. Banyak yang kenal. Yang jelas banyak yang kenal. Yang pasti kenal tu urang di rumah awak, tu lah kenal. Ah, iya, banyak yang kenal. Banyak yang kenal. Ndak nampak. Kalau galak, eh. Biasa, bully. Bully. Biasa. Itu salah satu yang akan saya bahas. Oh, itu tentang bully. Iya, oh, oke, kita menarik, bagus. Jadi, kita perkenalkan dulu dari masa kecil. Apa? Tentang bullying nih. Nih, apa ya, nih? Tentang dari yang abang ceritakan. Nah, barusan katanya mau cerita tentang yang di rasisme-rasisme waktu kecil. Oh, mengenai itu. Kelemahan warna kulit. Mengenai ini. Oh, dari warna kulit nih. Itu dimulai dari tahun berapa tuh? Waktu Oh, iya, iya. Umur-umur berapa? Bentar, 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 bentar. Orang yang nonton pasti belum tahu nih, Yogi ini kerjaannya apa? Perkenalan dulu. Oh, iya, iya, tadi kan tadi. Iya, nama Yogi Andika Putra. Pekerjaan? Pekerjaan. Pekerjaan masih swasta lah. Swasta. Iya. Tapi bos kan, bos di swasta. Bos. Swastanya apa ini? Kayak seperti model-model, model. Model nggak tuh? Gitu kan? Model. Model. Oh, kayak stiker, desain stiker, desain. Oh, desain stiker. Oh, iya, iya. Berarti kayak bikin baliho bisa ke Yogi. Bisa. Bikin stiker motor bisa ke Yogi. Bisa, stiker motor, stiker mobil. Stiker wajah. Stikeran lah. Stikeran. Nah. Jadi apa dek bisa jadi tukang stiker, Bang? Ya, awalnya dulu ndak ado tahu padok gitu. Padok, padoknya apa? Oh, arah hidup. Arah hidup. Oh, arah hidup. Ndak tahu nio ka mano, dikarenakan dek ndak ado ijazah. Ya, ya, ya. Oh, jadi tukang stiker gara-gara nggak ada ijazah. Iya. Berarti nggak tamat sekolah dong? Nggak. Cuman sampai ijazah, cuman sampai SMP. SMP. Iya. Jadi, terbanglah ka siko, umpamo cari kojo harian lah. Harian. Buru lepas. Buru lepas. Ah, tu, ya, dek lah namo, dek lah marasoan manjalani efek di dalam lingkungan pertemanan, jo siapo awak bagaul, itu tu pengaruh pulo. Iyolah. Bak apo mindset awak ko. Oh, jadi lingkungan bisa berpengaruh ke diri sendiri, gitu kan. Soalnya dulu awak masuk di rombongan Pilo ko dulu. Iya, iya. Tu dari awak SMP. SMP, SMP. Hah? SMP masuk. Ke Pilo. Mulai ngumpul-ngumpul. Oh, ngumpul-ngumpul. Ikuik, ikuik, ikuik ngumpul. Pas abang SMP tu Pilo lah tu. Itu tu rombongannyo, rombongannyo. Komunitas. Cuman namo Pilo ko dulu belum ado. Oh, yang duduak-duduak itu-itu je urang. Sobonyo dulu awak dek hobi mandangan musik ge, awak suko je musik. Ah, jadi kan uda-uda tu kan pemain band, Iya, iya, main band. Jadi awak ketertarik awak kan untuk ke situ gitu. Jadi lah seringnyo waktu ngumpul-ngumpul, nyaman duduak jo uda-uda tu. Ada inspirasi. Ah, dah awak jalani kan. Tu sempat lah awak pikir kayak gitu. Kalau umpamonyo awak bertahan jo dengan kondisi awak model kini gitu, dibandingkan jo uda-uda yang lain, uda-uda yang lain tu sarjana kan, Iya, iya. Sadonyo sarjana. Rata-rata lah. Urang berpendidikan sadonyo. Orang pada kuliah semua berarti. Jadi awak tu bercermin diri lo kan, gimana awak bisa setara, setara dalam segi penghasilan, Finansial. Finansial, jo uda-uda tu. Soal hukum alamnyo, kalau umpamo awak di dalam itu tu rendah, pasti oke lah, urang di luar pasti manganggap awak lah, itulah, Sebelah mata. Sepele aja gitu. Bisa, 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 bisa. Sabab dulu, yo, dek dulu, apo namonyo ko, waktu dari ketek lah, maraso lah awak dek rasisme ko. Rasisme? Iya. Dari dulu? Kan ndak itu alasan berhenti sekolah lo kan? Oh, ndak. Alasan berhenti sekolah ya, dek lah, kenakalan remaja. Kan kebanyakan kan gara-gara itu. Dibully, oh, ndak mau sekolah nih, banyak nih. Cuman kalau awak gi tahu ka kawan-kawan yang, atau adik-adik yang nonton ko, memang pendidikan tu sangat penting. Sangat penting. Emang yo, di mano umpamonyo awak maambiak jurusan iko, sekolah iko, kadang memang ndak basobok doh jo apo nan awak hadapi untuk mancari pitih gitu. Iya, iya. Tapi tu bak apo awak, inisial awak tu menghadapi, iya. Sempat itu tu mulai dulu. Oh, tadi sampai Bully. Bully ya. Dibully. Pernah awak dulu, dek saking mungkin pandangannyo mungkin awak caliak gak, jijik lah gitu ah. Pernah dulu, pernah dulu. Jijik kah? Urang. Iyo, awak lewat dulu waktu kenek-kenek awak dulu dah. Kenek-kenek awak dulu. Diludahi awak. Wih, parah tu berarti. Diludahi? Guys, Ya. Dia kecil katanya pernah diludahin, guys, gitu. Pas lewat. Berarti pas lewat berarti. Pas jalan. Pas jalan, inyo naik Honda. Awak bajalan. Oh, inyo naik Honda. Iya. Jadi tu awak tanyo, "Apo salah den?" Iya, iya. Den jojok ancoliak ang gitu. Itu aja ya? Itu aja. Simple ya. Simple. Tapi simple karena ludah. Iya. Itu tu waktu SD tu, waktu SD. Ya, namo anak SD lah kan. Yang meludah tu seumuran? Ndak. Ndak. Oh. Yang dewasa ya. Jauh. Iya, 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 iya. Berarti kan dianggap rendah, semena-mena, kan? Iya. Kiro-kiro bapo jarak umur Bang jo yang mambuli tu? Dek separah itu nyo mambuli, Bang? Berarti si Yogi SD. Awak SD, awak waktu tu kelas 3 SD. Masih ingat kan? Itu efek samping dari bully tu, Mi. Kejadian-kejadian kayak gitu masih diingat. Sama lagi kok. Kalau awak mencerna sendiri, dah. Emang iyo kan, kalau umpamonyo, awak pun awak caliak jo adik-adik kini kan. Kayak umpamo, apapun lah jenis body shaming, itu namonyo kan? Iya. Apo namo ko? Postur tubuh, warna kulit, kok gopok, ya. Rasisme. Ah, iya. Jadi itu tu, oke lah. Kalau di sebagian urang itu tu menganggap itu sebagai candaan. Iya, iya. Tapi terpulang ke orang yang Bagi urang yang manarimo. Yang manarimo. Bagi yang membuli emang candaan. Iya. Tapi kalau nyo dak tahu perasaan yang dibuli tu. Gitu. Psikisnyo bisa koneng. Ha. Jadi bisa mambuek iko ko, urang yang dibuli ko ndak percaya diri dengan dirinyo sendiri. Bisa, bisa. Efek samping tu ya dia. Kalau awak sih dulu, kalau dia dulu sih kayak gitu. Dampaknyo dek awak ngumpul jo rekan-rekan pilau, itu tu sangat berpengaruh jo mindset awak. Awak buktian gitu. Kalau den model iko, den bisa menunjukkan kemampuan den lebih dari apo yang inyo lihat dari luar gitu. Sabab gitu, di mano-mano, dalam tanda kutip, urang-urang ko inyo mancolek kualitas diri dari bentuk, dari fisik. Dari fisik, dari luar. Iya. Dari kemampuan urang tu. Apa bahasa Inggrisnya, Mi? Don't judge a book by cover, kan? Oh, that's right, man. That's right. Ah, jadi di situlah motivasi awak gitu. Yo, memang yo perjalanannya memang ndak gampang. Yo, awak harus berani mengambil resiko, Berarti, ya, keputusan. Kesimpulan, pilau sedikit membantu. Sedikit atau banyak? Sangat membantu. Sangat membantu berarti. Kan, berarti kan. Berarti kan kawan-kawan di komunitas pilau membantu Yogi sedikit merubah pola pikir, mindset. Oh, iya, iya. Anggo lo, awak tarik ke belakang dek lo. Sejarah abang ngumpul jo uda-uda pilau ko baa? Sejarahnyo dari dapis. Kalau masuk pilau, abang dulu masuk pado awak dulu. Iya. Iya kan? Bukan masuk pilau, awak itu tu senang, senang ajo. Kita di dalam di situ jo uda-uda, terutama jo dapis. Dapis tu ko, oh, bukannyo apo, dapis. Oh, dapis, salah satu anggota Salah satu yang dapis tu urangnyo dak pernah, kan sebagian uda-uda tu nyobi maimbau awak kolek. Dapis sampai detik ini dak pernah maimbaunnyo awak kolek. Kalau awak lai, awak pernah maimbau lagi? Ah, yo model Da Memet. Awak dak pernah. Awak dak lo doh. Soboknyo gitu ah. Awak dek lah bosan, lah bosan awak dari kenek. Oke, yo, oke lah. Identik, urang manggia awak di lua model kayak kolek, si Black. Kolek itu artinya kaliang. Apa bahasa Indonesia? Awak ada pertanyaan ciek lai, ko mungkin sangat berarti dak, Bang, eh? Kalau abang diimbau kolek tu, abang tersinggung dak? Sampai kini ko masih tersinggung apa dak? Tergantung, tergantung. Mungkin dek lah faktor kebiasaan, Mi. Iya. Ai, banyak lah namo model urang Talawi maimbau angui, koliang, si Black. Itom. Si Black. Iya, serius. Iya, iya, iya. Tergantung baapo situasi gitu ya. Situasi mah. Situasi. Intonasi ciek lai. Intonasi itu mungkin yang manyabuik ko siapo gitu. Kalau iya. Kan dokek-dokek kan biaso. Awak pun orangnya pagora lo, Mi, ya. Iya, iya. Jadi, kalau model soal panggilan tu dak begitulah. Iya, iya. Tapi tergantung urang yang manggil lo. Tergantung baapo. Tapi kalau urang yang lah di sekitar abang, misalnya yang lah biaso, siapo yang lah biaso maimbau kolek? Oh, ndak, itu ndak masalah. Itu ndak masalah. Itu lah biaso. Ndak ado ge sakit hati, ndak. Lai ndak. Soboknyo awak memang lah sehari-hari jo urang itu. Iya, iya. Setidaknyo lah beda pandangannyo dengan aponyo ucapan itu. Oh, awak bisa menyimpulkan berarti panggilannyo maimbau kolek itu tu hanya candaan dan rasa sayang. Dengan, ya, dengan keakraban, lah akrab. Iya. Ya. Itu beda. Bukan untuk membuli gitu kan. Oh, iya. Ya, dalam segi itu tu pun awak bisa lah memahami kan. Iya. Baapo awak gitu. Cuman yo kadang sebagian ado urang dengan intonasinyo berbeda gitu, dengan dari cara inyo mancoliak awak pun dengan inyo mamanggie, cara pandangannyo tu berbeda lo kan. Iya, iya, iya. Di situ. Awak kalau model kini tu, ya awak lah marason kan. Iyolah, mode kok ado urang yang kopok, kok ado urang yang di bawah awak, samo yo awak. Awak dak lo namo awak maimbau. Cubo awak main lah marason bak apo, Mi. Iya, iya. Kado lo umpamo urang koliang lo kan. Dak mo awak. Paling kalau dak tantu awak namo kan, tanyo namo, siapo namo. Iya, iya. Itu sangat berpengaruh lo, Mi. Kalau memang inyo dak bisa mambaliakan pikirannyo gitu. Ah, jadi itu, di situlah awak mulainyo pas lah kerap jo Dapis. Kalau Dapis inyo magiah semacam inspirasi lah, sakali-sakali. Sekali tapi manusuak. Ah, yo. Bakawan jo Da Memet. Ya. Da Memet ko termasuk yang ndak lah maimbau awak secara fisik ya gitu. Gue nggak pernah bully soalnya. ITT. ITT masih aman. Ah, itu bro-bro. Ah. Mode Fahmi, Fahmi kan, iyo. Di bawah, ya, ya, wajar. Emang awak sopan lah. Sopan. Sopan, alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi, di situ tu awak bakaco lah, Mi. Awak kan bakawan jo urang ko, dek lah nyaman. Dah nyaman. Kenyamanan di suatu Nyaman awak ngumpul jo udah tu, awak teraso ndak ado lah manfaatnyo awak mangumpul jo urang tu, ndak hanyo sekedar ngumpul-ngumpul kosong aja. Tapi ado Ado yang awak bawa pulang gitu. Gitu. Ada positifnyo lah. Ah, ya. Jadi di situlah awak inisiatif awak, kalau awak kan kojo harian juo, ataupun awak kojo jo urang, awak dak akan bisa setara jo urang tu doh. Dari segi finansial. Ya, ya. Dari segi pengetahuan, oke lah, monang banyak urang tu dari segi akademis. Ya. Monang jauh. Cuman kan lebih dominan urang memandang awak dari segi akademis. Masyarakat lepas pun, masyarakat luar, kan memandang dengan itu. Jadi di situlah. Bener. Boleh dengan seragam ya. Kalau seragam tu pun awak ndak memikir lah, cuma Tapi awak kan kalau orang-orang Ah, iya, iya. Kalau pemikiran orang umum kan. Cuman yo dari segi Oh, baju ke seragam mantap kok gitu kan. Yo. Kan pun dari orang tua, orang tua mano pun lah. Kan dulu kan mode segi pandangan urang-urang lamo gitu ya, Mi, urang tua-tua lamo pasti anaknyo di tiap sukses memakai seragam. Iya. Jadi, bangun pagi, Kojo. Rapi. Rapi, baju bagosok, pakai sandiang. Itu tuh bagus, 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 bagus. Cuman pola jalan kan masing-masing. Ado baiknyo, ado lo masing-masing tuh ado baiknyo, ado lo buruk ya gitu. Cuman dengan kondisi awak lah, apo namo ko, lah terlanjur mode iko gitu. Tu lain lo lah apo yang awak lakukan gitu. Iya, iya, iya. Ah, caro awak lah beda. Ah, caro awak lah beda jo uda-uda tu, jo yang lain gitu. Itu mangkonyo itu, mulailah awak beranikan diri untuk terjun di swasta, dunia bisnis, apo kan. Waktu pertamo tu, yo dek lah ambisi jo, Mi, ya. Awak mangakok itu, hal itu tu, mangakok usaha awak tu dak mangarati awak cek juo tu. Berarti emang dari nol? Memang dari nol. Emang dari nol, belajar, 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 belajar. Belajar. Pernah dulu kan awak blok stiker tu. Blok stiker. Blok stiker motor. Motor, oh, iya. Itu tu pas awak partamo buka kodai, awak dak pandai tu doh. Dak pandai masang stiker. Bisa dibilang modal nekat. Modal nekat. Basic nggak ada, teori nggak ada, tapi lakuin aja dulu. Heeh. Oh iya, betul. Tapi awak lah terlanjur tojun ka aia dah. Ah, ya, ibaratnyo kalau awak tojun ka aia, kalau dak awak Kalau dak inisiatif awak manggariakan kaki, pasti mati. Iya, iya. Ah, itu yo awak lakukan dulu. Yo, dengan seiring berjalannya waktu yo, mulailah awak belajar, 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 belajar. Belajarnya dari? Ya, dek lah di TKP. Iyo, maksud tu belajarnya emang otodidak atau ikut komunitas itu tadi, atau lihat YouTube, gitu kan? Pertamo awak belajar dio di YouTube, Ah, YouTube otodidak. Oh, YouTube. Setidaknya belajar setelah YouTube, mencoba, itu kan? Awak basorobok jo samo-samo buka stiker lo di Selunto, Bang Dori. Oh, Bang Dori Selunto. Bang Dori Selunto, iya. Saboleh duo stiker. Halo, Bang. Kalau nonton. Itu diajaknyo awak masuk ke komunitas stiker. Komunitas stiker. Oh, itu langkah pertama. Ah, di situ awak punyo banyak guru. Banyak guru. Dapek pengalaman. Dapek ilmu, dapek kawan, dapek pengalaman. Pokok banyak lah yang dapek. Sampai di kini, awak lah mulai mangarati jo desain surang. Alhamdulillah. Yo, cuman lah, iyo dek masih terganggunyo dek manajemen keuangan lah. Oh, berarti emang dari diri sendiri berarti kan? Berarti seiring jalan jo kawan, kawan sukses, awak masih merintis dek gara-gara keuangan awak dak bisa Ngontrol. Ha. Cuman, yo, pengalaman adalah ilmu kan. Iya, iya. Kalau bisa awak mambaliakannyo gitu. Itu satu pelajaran dari Yogi itu berarti kan. Manajemen keuangan. Oke, punya usaha, Tapi kalau nggak bisa di-manage keuangannya, ya sama aja. Nol besar juga. Tapi kalau umur mudo wajar kayak itu. Kalau menurut awak sih ndak terlambek. Iya, kalau terlambek. Iya, masih banyak waktu untuk Soalnya kalau umpamonyo awak lah punyo tanggungan, itu akan lebih kacau. Ah, iya. Tapi sebaiknyo, kalau awak lah tahu bak apo awak gagal dek memanage keuangan, itu kalau awak lah tahu cerito dari urang-urang tu, kenapa awak yang, ya, ibaratnya kalau ada kawan-kawan yang usaha sorang, itu lebih hati-hati gitu. Berarti Iya, iya. kini lah bisa manage keuangan. Kalau kini awak lah, mungkin awak bangkik dari kekurangan yang batang. Berarti lah Masih dalam tahap belajar. Ah, iya. Berarti belajar dari pengalaman berarti kan. Cuman kecek urang, banyak urang eh. Yo, kalau manajemen yang teratur tu, yo harus ado pendamping. Pendamping. Tapi lah itu emang Pendamping lah dulu. Lalu nih. Oh, berarti jomblo? Syariah. Single, single. Syariah. Single syariah. Soalnya itu, kalau umpamonyo awak bujang, yo pasti lebih godang pasak pado tiang. Iya, betul. Tapi Oh, dapek cito tapi lo. Dak lo, Mi. Dak punyo pasangan pun, itu mungkin persepsi Yogi. Tapi iko emang lah jadi apo, Bang Matt? Sebagai ijannyo sebenarnyo dak itu, Mi. Tergantung masing-masing juo sebenarnyo menurut awaknyo. Tapi jadi, awak dek lah. Tapi dek banyak mendengarkan cerita orang, dak ado pendamping ko boros. Jadi orang mungkin terarah ke situ mungkin. Tapi ado lo cito dari cito Islam ya, mati boy. Kalau misalnya awak lah bapasangan, untuk memanajemen uang ko cubo serahkan ke istri. Istri. Ado cito dulu. Rezeki Kadang iko, Mi. Awak ado cito-cito. Dulu apak ko nyo kayo, pengusaha besar ya. Cuman nyo agak pilik ka bini pas itu. Iya. Oh, nyo magi pitih bini ko ketiko bini nyo minta aja yo. Dan tibo-tibo setelah berapo tahun nyo kayak itu, nyo coliak penghasilannyo, weh, penghasilannyo godang, apo dek bisa copek menyusui pitih den ko, cek kan. Tu dipikir-pikir tu, wih. Ah, siap tu nyo mandanga ceramah ustad ko. Cek ustad ko, cubo memanajemen pitih ke istri, cek. Dicubo dek apak ko, diagiahnyo sado gaji ko ka bini, 100%. Jadi kebalikan, jadi le istri ko magi pitih suaminyo. Suami le, oh, Iyo. Ketiko suaminyo perlu dan tibo-tibo dengan usahanyo yang bangkrut mah, karena bangkrut tibo dek kejadian tadi. Dengan penghasilan yang sakenek, bisa nyo iduik towi dengan damai gitu ah. Manajemennyo dak ado pernah rusak doh. Dak berkurang, Kadang tapi cukup berarti. Kalau awak maraso sandiri, ka batang, kalau ndak, manajemen ndak teratur tu ndak, pitih kalua yang awak keluarkan ko untuk hal-hal yang ndak penting. Iyo. Itu kan dek dak ado pengingat gitu kan. Umpamo dari segi selero lah. Iyo. Umpamo awak buka kodai. Buka kodai pagi. Tapi pagi buka kodai yo? Pagi. Umpamo buka jam 9. Iyo. Ado juo boli. Apo namo tu, pelanggan pertamo. Oh, penjualan pertama. Pacah tolu baso awak ah. Iyo. Pacah tolu, pacah tolu 10.000. Ko sapagi ko, pacah tolu 10.000 umpamo. Beko lah pacah tolu pagi, makan leh. Rokok sabungkuih. Oh, iyo, iyo. Jadi dak balance doh. Dak balance, ya. Kalau umpamonyo ado yang memanajemenkan mode kayak apo kan. Bang. Jadi awak lah bapikia itu tu kecek urang nan lah mangalami. Jan merokok lu, Tapi menurut awak itulah hukum alam. Dari hati awak lah bapikia mode itu. Dapek pitih 10.000. Oh, Dek, abang mau merokok. Jan lu, Bang. Pitih 10.000 lu, berarti mode itu. Iyo, awak ge secara kuat pastilah mikir situ. Eh, ko pitih untuk bapulang mano lai ko? Gitu lah. Iyo kan? Jadi di situ tanggung jawab berarti. Kalau mode potang, kan kini awak lah di rumah kini ko. Jadi Kau ni lockdown, dak? Kau ni apo? Ndak, akan mencari kode baru gitu. Oh, habis kontrak. Habis kontrak. Oh, habis kontrak. Kirain kena lockdown atau di rumah aja. Alhamdulillah lah. Ikutin himbauan pemerintah. Cuman alhamdulillah lah masih ado pelanggan-pelanggan setia yang masih pesan online. Alhamdulillah untuk membantu dari segi. Bagus juga tu. Online itu untuk online nih. Berarti proyek-proyek masih lancar lah ya. Alhamdulillah, buka usaha di rumah pun bisa. Di online. Ya itulah, sedikit perjalanannya. Kalau misalnyo pilo ko memang yo Sangat berpengaruh. Berarti lah di, Berarti. Di perjalanan hidup Yogi berarti kan, Pilo. Mantap, Pilo. Kalau masalah asmara Bang, salamo ko lai lancar-lancar ajo? Kalau dulu. Dari carito Bang tadi nampak sodih bana Abang nampak. Tapi nan awak coliak salamo ko Abang bacewek ah, lai dak ado yang konei nampak ah. Apo dah? Apo namo e ko? Kalau masalah percintaan eh. Masalah asmara itu tu dari kelas 6 SD itu lah mulai lah bersemi cinta monyet. Weh, dulu awak pado Abang, awak lah, awak kelas 5 lah mulai. Itu cinta-cinta. Berarti bad boy sado lah. Awak tu hanya satu wanita lah, awak. Bad boy pada zamannya. Dak, awak emang satu wanita lah, awak. Cuman satu wanita, kelas 4 tu. Iyo, dak. Cuman yang lamonyo lah di SMP tu lah sampai 4 tahun. 4 tahun. 4 tahun. Di SMP lah 4 tahun. Lah samo kredit Honda. Berarti lah lunas mah, ya. Lah lunas, lah lamo lunas. Kalau anak tu lah masuk PAUD, kan. Jadi, selamo pacaran, lai dak pernah cewek tu risih? Pai bajalan misalnyo. Ndak, alhamdulillah ndak. Soalnyo kan tadi fisik kan dibuli, dan atau pas bajalan jo cewek tu, pernah dak dibuli cewek tu dek gara-gara bajalan jo Yogi? Kalau, mungkin kalau di sekolah dulu mungkin. Kan ado geng-geng, geng-geng di sekolah. Ya, kebetulan awak yang lai menonjol di geng tu mungkin, kan dulu kalau masa-masa sekolah kan dulu, itu yang marak gitu ah. Di geng-geng cek lai pandai bermusik. Ya, ya. Ah, tu kan itulah nilai jual. Ah, nilai plus. Ya, ya, ya. Pandai musik, pandai ngecek, pandai olahraga. Ah, olahraga. Olahraga cek lai. Apo lai humor nak? Humor tambah. Jadi dari segi di luar fisik itu yang mungkin dulu. Iya, iya. Mungkin dulu itu nan bisa manjual awak gitu. Itu lah sampai 4 tahun di SMP awak jo, yo, jo urang tuo lah. Nah, sampai kelas 1 SMA. Ado dak kejadian konyol pas selama pacaran? Kejadian konyol pas itu pasti ado. Aco cerita. Ya, kayak putuih-putuih nyambung. Oh, putuih nyambung. Oh, pai pacaran ka mano, pai? Hah? Pai pacaran? Itu tu namo dulu ya, ka mano adok lah kan. Kandi. Dulu Kandi lah hits tu. Soalnya potang ado dapek narasumber kan. Nyo pai pacaran di pas kosan kosong. Oh, ndak, alhamdulillah lah, ndak. Ndak, ndak kos ya, ndak munafik, ndak nak kos ya, Wek? Ndak. Berarti rumah kosong. Oh, rumah kosong berarti. Ndak, kalau pacaran awak sewajarnyo aja. Ini sewajarnyo aja. Sewajarnyo aja. Pasti kan? Pasti. Sewajar-wajarnyo aja kan? Potang tu alai nyo dek alai ado narasumber tu nak mi. Iya. Nyo kosan kosong di teleponnya langsung dek. Tapi yang pas itu awalnya dak ngaku dah kan. Iya, ya, jujur ngaku. Mancing ya. Kok ambigu ada. Dak, soalnya dek narasumber potang kan. Iya. Lamak saketek. Oh, Bang. Bang Ardi. Kosan ya, kosong aja. Ah, langsung Ardi cabut kan. Langsung 360 lagi Honda, padahal di Ampera 140 nyo ya. Kan situ Ardi potang. Kayaknya sabuik namo. Oh, lah ado pembahasan potang tu. Ado. Ah, untung awak main aman. Berarti, untung lai sadar. Berarti pacaran baik-baik aja. Alhamdulillah, baik-baik. Ciuman dak pernah? Janganlah sampai menjurus ke situ. Dak, awak cuma pengen nanyo. Dak, wiko ah, nak kamu nonton banyak dah. Dak. Saya dak salah lah beko dah. Awak ado jokes awak, ado misi awak, ciek kan. Kalau dengan adanya video call. Dak, tinggal jawabnyo. Pernah ciuman idak? Idak. Ah, selesai. Pernah. Ah, udah, kan gampang kan? Pas ini pernah, tolong editor. Berarti kan pernah ciuman? Pernah. Ah, itu cuma itu lah, Mi. Kan wajar kalau paling kan mana tahu Pami pengen nanyo di ciuman, ciuman di mano. Ah, kok awak luruin lah. Itu tu kan dulu, Cubo-cubo tu. Ciuman kok coba-coba. Tingkat penasaran aja nyo. Penasaran jo ciuman tu. Penasaran gitu. Rasa, rasa, kecek, kecek, kecek. Siap tu le dak merasa bersalah, Bang? Oh, ndak, senang. Itu beda. Beda aja yang potang. Bahagia. Yang woi. Wah. Narasumber potangnyo menyesal. Abek ko lah, bisuak awak tonton videonyo mau apo. Kalau di jalan beko abi dek, wakotu dek. Oh, jadi abi dek mengunjunginya. Gibah awak jadi. Jadi, berarti pacaran samo jo zaman kini malah. Kalau kini awak mungkin lah lebih ke serius lah ya. Oh, serius. Kini ado, kini ado kan? Kini lah ado dah. Emang cuman jomblo. Ah, apo ado PDKT. Tujuannyo ado gitu. Yang pacaran PDKT ado dak? PDKT mano ndak ado, cuman yo hari sebelumnyo pernah dulu buat apo. Cuman lah ado yang paham, cuman awak dak ingin pacaran tu. Katiko lah siap, tu tergantung dari inyo lah kan. Oh gitu. Oh, berarti pernah serius di cewek tu, ngajak serius gitu? Kalau untuk mengajak serius, alun lai. Alun, alun lai. Oh. Cuman kan, yo, pengennyo, pengennyo kayak gitu. Dak, awak dak lah marason bak po iduik model kini lai kan. Dak ingin, dak ka mambuang-buang waktu untuk hal-hal yang model itu lai. Dak pernah dak maraso, "Cewek ko pasti dak mau jo den dek gara-gara den." Oh, ndak, ndak. Oh, ndak pernah. Kini awak cari yang mungkin nyo nimo awak, timonyo apo awak ado, awak. Heeh, timonyo kalau awak Dek awak pun, mereka kan. Dek awak pun, apo namo tu, kalau lah Bang Emet ko nyo tagih mambuli yo malah. Ko balik lah ke pembahasan tadi. Dah, biasonyo awak dak pernah bulinyo doh, di video ko bisa bulinyo gitu. Jadi memanfaatkan momen, ya. Jadi memanfaatkan momen. Jadi mak pemirsa tahu bak posisi brengseknyo lah Memet gitu. Gue gitu kan. Gue emang breng. Itu cover, cover kayaknya brengsek, tapi sebenarnya emang brengsek. Enggak. Gue enggak fuckboy, gue cuma hanya satu wanita. Hanya satu wanita di daerahnya, tapi di daerah lain mungkin. Mungkin ada. Satu wanita yang bisa pap. Jangan dong. Tapi Bang Emet ko ndak ado nampak serius-seriusnya dalam pacaran, Pak. Narasumber awak mi, bapo MC lah bami tanyo. Oh, iyo. Apo jo Bang Memet, Pak? Yogi lah tanyo, jan awak lai. Awak lah tanyo mi. Ah, lanjut, lanjut. Iyo, lanjut, lanjut. Ah, tanyolah. Sampai mano tadi emang, eh? Lupo. Nah, jadi, awak tanyo kini, berarti ado dak yang sadang didokokan atau idak? Ah, kalau untuk sedang didokokan, mungkin jujur, mano tahu nyo nonton kini, mungkin intens bono mendokokan, idak. Idak. Cuman, Dong, dak lu. Yang sadang di PDKT ni, mano tahu nyo nonton. Jadi nyo pikir, "Oh, Yogi dak serius nampak rumah." Bukannyo dak serius, dah. Ado tidak? Ado, ado, ado. Cuman awak menghubunginyo dak intens bono doh. Gitu. Cuman dak menghubunginyo intens, berarti nyo boleh jo yang lain gitu. Dah, kalau itu tu, tahu lah persiapannyo lah kan. Kalau memang iyo nyo jodoh awak, untuk awak. Iya, iya. Kan ado pepatah, "Iki kok untuk awak punyo, ya. Iya. Kena untuk awak, untuk awak juo nyo," ya kan? Tapi kadang-kadang cuman, iyo, harus diiringi lo jo usaho awak untuk mandokeknyo gitu, untuk meyakinkan inyo lo gitu. Cuman dengan situasi model kini mungkin, yo, iyo kok jujur urang lain nyo, oke, dak apo-apo gitu. Berarti persiapannyo awak tadi dapek carito dari Fahmi tak? Kecek e Yogi pernah pacaran jo sasuku. Iyo, iyo, Mi. Iyo, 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 iyo. Tadi mah. Pernah samo lo jo si Ardi yang potong tu, cak, Pak. Jadi sebelum kami bacita, sebelum buek konten ko, kami lah briefing lo, Bang. Oh, gitu. Oh, lah ado bahan mah, ya? Lah ado. Jadi, iyo, memang sasuku. Dulu itu tu mungkin dia dak tahu. Dia dak tahu. Dek sembarang-sembarang dokek ajo. Sembarang-sembarang mambiak ajo kan. Iya, sembarang. Kecileng enek, cubo cari. Iya. Ado bersinar dikit, bungkus ni kan. Bungkus. Itu tu, yo, dak berapo lamo tu. Mungkin 2 bulanan lah. Berarti yang mangecek sasuku siapo? Apak ah? Amak, keluarga yo. Dan pun awak tanyo ke keluarga, itu dunsanak amak. Ya udah. Berarti lah sempat ke rumah ya lo? Hah? Lah di rumah. Ndak, ndak. Cuman di HP aja. Oh. Ketemuan sekali. Ketemuan sekali di Kandi. Ndak, itu tu pun ado kawan. Ndak tu, Abang Memet. Itu tu zaman SMP dah, kalau yang mojok-mojok tu. Mana tahu mojok di tampek kolom lah. Payah awak dek ko dah. Oh, iya, iya. Mano abang ko, ya? Ya, udah dulu pernah sekali tu untuk poi-poi makan. Oh, poi makan aja. Yang kayak cerita yang selanjutnya tadi, pacaran formal lah. Yang tadi tu, Mi, dikecekan mah, dak setuju urang gaek, dek gara-gara nyo dak sekolah, Mi. Bukan, bukan, dia dak urang gaek, dak urang gaek. Apa? Yo, mungkin nyo dek ado lo bisikan-bisikan yo, kalau jo urang dak Jan jo Yogi. Kalau persepsi awak mungkin mah Yogi yang perasa mungkin. Bukan. Eh, dak. Memang terucap. Emang iyo? Memang terucap. Oh, emang terucap dari mulut si cewek. Iya. Oke. Mungkin itu tu ado lah dulu diagiah, barek baso awak, cerito hantu gitu lah. Kalau cewek juo ndak sekolah tu, pokoknyo lah lain, ya kan. dak akan Jan cewek jo urang sekolah dulu, palingan cewek ka basomak-somak. Yo, mungkin itu. Nyo jahek nah, cek. Akan lebih berbahaya gitu. Soalnya dak ado pendidikan doh, ya kan? Kosan kosong. Cuman itu tu menjadi motivasi loh. Apa kosong dulu? Kosan kosong. Ah, itu jo lah kan. Dak, cuma itu jadi motivasi lo dah, Wak. Motivasi untuk? Untuk menunjukkan bahwasanya orang yang dak berpendidikan ko dak bisa dianggap buruk, dicap buruk. Berarti Bang jadian tu sebagai motivasi. Hal yang, motivasi. Awak, walaupun dengan inyo mengucapkan model itu tu, awak berterima kasih loh. Ah, iya, tapi iya. Pertama, oke, terima kasih. Pertamo mandanga itu sakik tu dak? Pertamo tu siapo, dak urang dak awak, eh. Iya, iya. Mungkin ado shock lah dong ni. Atau apo yo jawab? Ya, oke. Oke, den emang dak sekolah. Oke, den emang dak sekolah. Oke, kalau yo dak. I'm fine. Ya. I'm fine. Den ulang sekolah lek. Den ulang sekolah lek. Ya, soalnya itu tu memang ya, bakpo lah ya, bakpo mesti ya. Itu tu dak ado jawek dah, awak dah. Memang ya, memang itu terjadi. Dak urang pun di dunsanak awak pun, kalau awak manongol itu tu pasti awak suruh stop lo gitu. Cinta terhalang bangku sekolah. Indak. Kalau itu tu lah awak anggap maklum aja mi. Awak dak pernah dendam. Maka, apo tu, apo tu? Malah awak berterima kasih dengan adonyo pukulan model itu gitu. Terima kasih sudah mengingatkan, ya. Ibaratnyo samo jo, mano lebih kancang urang lari biaso pado dikoja dek anjiang. Iya, iya, iya. Lebih kancang awak dikoja dek anjiang tu. Tapi tergantung anjiang tu. Ai, ibarat kan model itu. Kalau awak lari biaso, mungkin yo sekedar mampu awak ajo kan. Iya, kalau dikoja anjiang, pasti awak kaluan sado tanago. Sado tanago kan. Ah, iyo samo je itu. Iya, iya, iya. Oh, tanyo. Ado dak pernah ko punyo cewek, tapi kawin ado lo nongkok? Ado pernah, pernah dak? Idak ke mano tahu. Idak ado dak itu? Iya, ado, itulah biaso. Oh, biaso. Eh, citon lah ngenek. Itu menurut awak dak? Salah satu mereka gi, kau punyo cewek, bakenal lo jo kawin kan? Kalau awak anggap berat, kalau di awak dah, kalau awak pola pikir awak sederhana yo dah. Kalau inyo katuju jo apo nan awak pilih, berarti pilihan apo namo tu, apo nan awak pilih ko berkelas gitu ah. Oh, gitu. Berarti wajar aja ya kan? Ah, biasa aja. Itu namanya kecuali sap tikung menikung, sap. Kecuali awak lah sah, lah, lah. Oh, iyo, bah. Kalau lah akad, kalau digaduah dek kawin, itu dak masuk. Itulah pidana hukum. Boleh disobek siapa yang menikung? ITT mungkin. ITT, kami informasikan kalau ITT itu tukang editor ya. Iya, iya. Editor Pillow. Jadi, channel Pillownya ITT 92. Jadi, inyo admin di siko sekalian editor. ITT itu, jadi ITT menikung narasumber kita. Tapi baik-baik ya. Enggak. Kalau nikung enggak lah. Enggak. Lebih mengganggu, eh. Enggak, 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 enggak. Lebih melanjutkan aja nyo. Melanjutkan hubungan. Cuman nih, kok permasalahannya waktu itu masih belum selesai. Samo tibo. Yogi sampai siko dak? Lanjutlah ITT. Lanjut. Balik jalan. Cuman lanjut eko dak ado apo e doh. Serah terima, dak ado serah terima doh. Ado nah lemang je kan. Eh, dia maju le, bro. Eh, tapi penasaran, Mak, po caro dek ITT tu menyambung dulu. Ya, itu tu oke lah. Kan ada komunikasi. Kalau awak ndak ingin bahas dulu ni. Atau awak undang editor lagi. Besok awak undang ITT untuk menjelaskan itu. Ah, betul. Untuk berkelangsungan konten, rancak di konten selanjutnya awak bahas itu. Iya, besok awak, kalau untuk ini awak mesti awak bungkam itu tu. Awak undang ITT. Besok undang editor lah, siap editor lah. Ya, mungkin saketek banyak, itulah bisa awak sharing di Pillow gitu kan. Mungkin kok ado yang buo dijadian, apo namo, acuan. Ya, untuk tidak ditiru. Ah, untuk tidak ditiru. Ambil positifnya. Kalau ado umpamonyo ado yang sangenek yang untuk, atau mungkin emang dak ado positif dari tadi kan. Ah, iyo. Itu golak-golak aja terserah, bak asumsi kawan-kawan yang nonton gitu. Pasti banyak yang ndak ado positif. Ndak ado yang positif, mungkin kan. Nah, dibahas apa-apa aja gitu. Jadi, Yogi lah cerita tentang kehidupan, tentang nyo dibully, tentang asmaranyo. Mantap kehidupan Yogi ko. Emang mantap, dak sesedih masa kecil ya. Idak seburuk yang di luarnyo tu gitu. Dak sesedih, dak seburuk cover itu tu. Ndak, itu tu tergantung bak apo awak mambolak-balikkan pikiran awak ya, Mi. Iya, iya, iya. Bak apo awak mencerna, bak apo awak bisa menjadikan itu tu motivasi awak. Kalau den model iko, den akan tahu dicap urang model itu. Kalau den ndak bergerak, kalau den bergerak, mungkin lai urang akan lai berubah memandang den sebagai model apo gitu. Oh, jadi itu pesan dari Yogi, narasumber kita kali ini. Ya. Jadi, intinya Bang Yogi ko dak menganggap mantan ko sebagai penyesalan. Nah. Malah jadi motivasi. Guru lah. Guru. Mantap. Mantap. Tolong besok yang pacaran jo Yogi, tolak, Lik. Jangan. Banyak pelajaran. Ndak, untuk cewek-cewek, Bang Yogi ko elok. Ya. Tahu, Wak? Bang Matt jaek. Jadi, makasih Bang Yogi lah bisa menceritakan kehidupan Bang Yogi di Radio Pilo ko. Iya. Iya. Kehidupan yang ndak seru. Jadi, seperti biasa, kami meminta motivasi untuk Atau pesan-pesan, pesan ya. Atau pesan-pesan untuk kawan di rumah yang nonton. Yang nonton dari Bang Yogi. Kalau dari awak sih, apopun pandangan urang ka awak, jadi, buliah di, apo namo ko istilahnyo, kayak apopun lah persepsi urang ka awak gitu. Kalau selagi awak dak merugikan urang lain, Lanjut. Lanjutkan. Tambah ciek lai, kok ado pun urang yang manganggap awak sepele, jadikan itu motivasi, Motivasi untuk menaikkan diri. Bercermin diri gitu. That's right, man. Bakpo urang ko dak, dek sedangkan awak model iko, dek urang pandangan urang model itu ka awak, bakpo supayo maubah pandangan urang ka awak dengan apo, dengan cara awak sorang gitu. Ya, jadi, Wes, mantap. Assalamualaikum, Mi. Urang dulu mamandang Yogi hitam. Jadi, bisuaknyo hitam yang kreatif gitu. Ah, jadi iya. Itu Ado lah tambahan. Ado nilai jualnyo yang awak tunjukan ka urang. Itu tu dari segi, apo namo ko, ya, lakuan dulu, buktikan, dan hanya sekedar bicara aja gitu. Mantap, mantap. Berbicara dengan bukti. Ya. Jadi, ciek lai, kalau pergaulan tu sangat berpengaruh untuk mindset. Siapo tadi yang paling berpengaruh dalam hidup Abang? Kalau di Pilo mungkin Dapis. Kayak Pesan ka ITT, kawan-kawan yang lain pun sangat berpengaruh, bukan hanya Dapis, bukan hanya Dapis. Salam ka Dapis lu, mungkin Dapis nonton. Ya, halo Dapis. Yo, jo uda-uda Pilo yang lain, kayak Da Tony, Da Kiki, yang lain, Da Isan, Da ITT. Yang mungkin alumni-alumni Pavilion Papi di rumah dulu, mungkin kayak nonton, mungkin tahu. Iya, iya, iya. Di situlah dulu. Jadi, besok undanglah ya, kecen kasih ITT tu. Bro, Jolen yang tadi, bro. Gitu, bro. Itu buek konten apo baru nak? Iya. Untuk buek konten khusus untuk membahas itu. Tolong ITT jelaskan besok duduk di siko. Sudah iko feel video ko agian ka ITT ko mah. Tolong ITT nonton ko sampai habis. Tolong dicerna video ko. Jadi, kita ucapkan terima kasih. Selamat hari Lebaran. Hari Lebaran. Diucapkan terima kasih buat sama-sama. Yogi yang Ya, makasih Bang Yogi. Berbagi cerita di Pilau Talawi ini. Jadi, mudah-mudahan bermanfaat videonya, walaupun hanya sedikit. Ya, kalau untuk awak sih, yo, makasih lo untuk adonyo konten model iko. Untuk kawan-kawan yang lain, mungkin ado cerito-cerito yang menarik, yang asik. Jadi, gitu. Bagi kawan-kawan yang nio berbicara seperti Yogi atau pengen dibacakan ceritanya atau pengen kami telepon and calling-calling, jadi Siapo pun bisa curhat di siko. Jadi bisa menghubungi kami di Instagram Pilau Talawi atau email Pilau Talawi di bawah ini. Di deskripsi lah. Deskripsi juga boleh. Jadi, terima kasih, Bang Yogi. Oke. Tolong lah hilang lah. Social distancing, social distancing. Oh, iyo, social distancing. Aduh, gue dari tadi. Ya, maaf, maaf. Awak dek lah mungkin dak terlalu akrab. Tadi di lua kan lah cuci tangan lah. Ya, iya dong, cuci tangan. Kita sesuai SOP. Pemerintah. Sesuai pemerintah, gitu kan. Gue. Gue, gue, gue. Lah, Bang Yogi, tolong menghilang, Bang Yogi. Oh, tadi awak muncul tibo-tibo, kini awak hilang tibo-tibo. Nah, kini sebenarnya editor lu nado kojo tadi, kan ndak ado kato-kato yang harus disensor tadi. Oh, lagi kojo editor lu deh. Story magic. Ah, Bang Matt. Oh, hilangkan Bang Yogi, Bang Matt. Oke, Yogi sudah menghilang. Iya. Kita nunggu ITT untuk penjelasannya besok. Ya kan? Tolong klarifikasinya. Klarifikasi tentang tikung menikung. Yo, oke, Bang Matt, habis. Oke, kita pamit ya, Mi, ya. Jadi buat kalian, ingat tadi, yang pengen berkontribusi atau berbincang-bincang dengan kami, silakan DM Instagram Pilau atau email. Oke? Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.